Ynys Llanddwyn, Ynys y Cariadon. Yn o chwedl, daeth yr ynys hon yn encil ar gyfer ein nawddsant cariadon. Syrthiodd yr wythfed Dwynwen mewn cariad â Thywysog Maelon. Mynnodd gyd-orwedd â hi, ond gwrthododd y ferch. Digiodd y tywysog a thorrodd Dwynwen ei chalon. Teuluodd weddill y hoes a feudwy ar yr ynys. Cewch weddill yr hanes yn arddangosfa bwthyn y peilotiaid. A wedyn, yn yn ôl y gair gan uh, uh, Dafydd ap Gwilym, mae'n dweud, nid oes glefyd na bryd brin arel unddo o Landdwyn. Gan Dafydd ap Gwilym, 1321 tan 70. Reit, ymlaen, cychwynnodd y daith i'r Ynys Llanddwyn. Dyna ni. Reit. Waw! Edrychwch ar hyn. Mae ganddyn nhw fama. Wedyn, waw! Beth yw hwn? Ynys Llanddwyn? O, oh, licio hwn. Dim cwr ar Ynys Llanddwyn, a diolch beth. Na chdi, oce. Okay. Na chdi. I fyny crisiau. Waw. O, oh, sori, cau o drws. Peidiwch ac anghofio. Oce. Okay. O, oh, diw. Tipyn o trafferth, ond dim ots o rwan. Rwan, i fyny crisiau. Waw. Mae'n yn del iawn, prydferth iawn. Ynys y Cariadon. O, reit, troi y camera fi. Dyna ni, Ynys Llanddwyn, Ynys y Cariadon yng Nghymru. A dyma pryd, bob blwyddyn, yn mis uh, Ionawr neu Ionawr, yn Modoros, Modioru, dyma ble mae pawb yn syrthio mewn cariad efo'i gilydd. Ac yn enwedig, os mae rhywun yn dweud Seretleg, uh, yr ygri Seretri uh, fodlog. Ia, yeah, igen. Dyna ni. Ia, yeah. Dwi'n sori iawn bod y cariadon o Hwngari yn uh, fynd yna a wedyn un ohonyn nhw'n dweud Seretleg, uh, dwi'n wan. Ini Seretleg. Ia, 'na chdi. Ia, cwpwr o Hungarian phrases, phrases a modio nhw. Rhaid i fi jyst deud, Szia, Dwynwen. Szia! Szeretlek. Én is szeretlek. Igen, 'na chdi. Dyma'r deialog bach rhwng Dwynwen a hogan o Hwngari. Ie, 'na chdi. Waw. Dyna ni. Waw. Oce, okay, rhaid i fi stopio ffilmio rwan, achos be dwi'n mynd i wneud? Tynnu lluniau.